Tambah telur ya. Mati dapat telur. Aduh. Habis sih kalau. Jadilah. Oh lah, cak. Dia berasap lah dapur. Apa? Liburan. Liburan itu depannya tuh pacak hari Senin. Oh, nah, ini liburan sekolah aja. Sekolah juga berarti. Sekolah yang bukan rumah sekolah kan? Sekolah lampu merah. Aduh. Mano kiro-kiro cuaca hari ke mak mano? Cuaca ni kan kurang bagus, panas mendung, panas mendung. Nah. Apa lagi nak tanya? Sebab kita ni payah, oi. Berjalan ke mana-mana jauh. Bukan jarak parak-parak itu. Ya, pertama-tamanya kau kena mental-mental kaki. Nah. Tangan ni kau galak nyulur-nyulur kan itu. Mula mengko sikung makannyo. Sikung. Utak. Utak, ada panam tak kan. Nah. Sudah itu lalu perjalanan kita tu jangan sampai kita kemam kena kemih. Kamu ke mana tadi kemam, Man? Nah, contohnya bae sehari kau tu kan. Mondar-mandir ke Wonosari sano, balik ke Wojo. Nah, di Wojo tadi tarik pulo ke Tiwang, kan. Kan itu namanya payah, mondar-mandir. Iya benar. Ada payah pelayaran, Pak, ya? Cuman baik, alhamdulillah, barang aku juga agak laku. Mata laku, woi, saro. Nah, gitu. Ayo kita. Mana, Pak? Pulang. Hah? Kamu tak ada peluru dari jam 11, pecah nak mecah kawalan kene, tak belakuan. Ngumpul terus apa? Warna abang nak naruhnya nak habis. Iko nah. Tak ada peluru. Seko. Tengok seko. Seko ni yang di mana? Seko ni ya. Boleh ya. Boleh disik ya.